Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba sanak sadonyo? Basuo lagi di vlog ambo. Hari ini ambo akan pai baralek ka Kota Padang. Barangkek samo-samo jo urang kampuang ambo dari Kubun Ampek, dari Batipuah. Oke, sanak, ikuti terus video ambo, yo. Marabuai jo anak daro sarato rombongan, iyolah tagak di ambang pintu. Hutan Kinari batang Kinari, Kinari condong ka hari sabatang. Bukan tari sambarang tari, tari galombang panyonsong alek nan gadang. Kami silakan anak daro jo marabuai beserta rombongan melangkahlah menuju pelaminan. Kami silakan. Bapak dan Ibu tamu undangan yang berbahagia, marabuai jo anak daro, dua pasang pengantin kita pada hari ini, Esi Prema Putri dengan Yogi Perdana Mulyadi dan Wino Winata dengan Vanessa. kapado saudara minantu-minantu ambo yang cantik-cantik, yang ganteng-ganteng. Ambo selaku mamak, mohon